Nos programa Enfoke Politico, televidente bon bini. Awe mi tin den e programa aki lidernan di Era Nobo, un di e partidonan politico cu ta participa na eleccion. Mi tin Eric Soliana y mi tin Kevin Thodey. Eric, abo ta conoci caba den politica, Kevin ainda no asina tanto, pero si den e movimiento di nos ke Boneiru bek. Mi mira bo, mi ta mira manera ta Eric ta mi dilanti aki, no? Of ta Cedric? Sigur, sigur Eric. Nos a pasa e otro hopi ainda? Si, nos pasa e otro bastante. Ke Dubai awoki kisas e ta un tiki mas kla ku mi dor di friu ke e klima ainan pero nos ta parse otro hopi. Nan ta bisa ku e mucha ohochinan ta kue barika hende. Bai kue barika hende? Pa mi wak ku mi ta bai hasi mi pregunta no. Mi hasi kosnan skerpi anto boso rabia ku mi barika. Mi ta kere boy lo sa bon pasobra si boy a sinti algu straño ke ta bai den direkshon ya ami no sa ku tambe hasié pero Boy lo a sintié sigur e ora. Pero kon ta bai ku Cedric? E ta rekuperando? Si, Cedric ta bai hopi bon, e ta rekuperando. Nos ta gradesido na Dios tambe ku el a rekuperá hopi bon. E mes tin su programanan awoki pa su abilidat di papia ku tur e kosnan ei. E ta poko problema tin ora ku movementu, pero Pa cana bay bin, e ta haciendo su ehercicionan y tiki tiki e lo yega camin maximalmente ke por yega. E no lo no bin bek bin biba Boneiru? Mi no ta kere cu e lo bay bin biba, la establece completo ya nan pasobra tin cierto tratamentonan cu nan no por atende na Boneiru. Anto pa cada bes e tin cu sinta nuebe ora den avion pa bay ricibi e tratamento toch Den exterior ori la scohe pa keda aenanan pa e haña su tratamentonan. Eric, abo cu politica, como nos a cuminsa cu otro? Bon, politica nos a cuminsa den e sentido pa den 2004 nan y bini riba, nos ta mira con cosnan tabata desorea, cu manera cu Boneiru ta bay, nos ta bini for e Hulanda bek tambe, y nos ta mira cu hopi cos ta kanando den direkshon robes. Enton asina nos a kuminsá sinta huntu, papia riba e tópikonan ei, nos a mira ku hepa tin hopi hende di miedu di sali dilanti, sali dilanti pa atendé puntonan ku nan ta mira ta bai robes. Mi ta kere e punto ta ta tambe ora ku bo biba pafó di Boneiru, ta yega un dado momento ora bo bini Boneiru bèk, bo ta mira hopi kos ku nos tin derecho riba dje, hopi kos ku nos por habri nos boka riba dje pa reklamá, lógikamente tin e obligashonnan tambe, hopi hende ta keda ketu, pero asina bo biba un temporada for Hulanda ku bo bini bèk, bo tin e kurashi pasobra bo ta bisa dikon aya si por desaroyá unda ku bo bai rònt mundu bo ta bisa mira kon nan ta desaroyá, anto akinanan bo bini si bo ke desaroyá manera kosnan ke sensurá e persona. Anto asina nos a cuminsa sinta tiki tiki hunto keda papia topiconan cu bini con nos por yuda pa soluciona, anto asina nos a lanta te dia djawe cu nos ta ey. E partido cu bo ta tin tabata Movimiento MLB no? Of ta MBL? MLB. MLB. Movimiento Lucha Boneiru. Lucha Boneiru. Esey a bay eleccion cuanto bia? Nos a bay eleccion dos bia. Na 2011 nos a bay e prome bia y na 2015 nos a bay e di dos bia. Con tabata Ku e resultado di elekshon? E resultado pa nos, nos ta hopi satisfecho, tiki tiki nos a krese den esei. Bo por menshoná sifra ke me promé bia elekshon? 520, 400, si, 400 algu. Kiko ta pasa, nos tiki tiki nos a kuminsá build up i nos tin sigur awor aki ke pueblo a a komprendé e mensahe. I nan ta mirando kiko ta pasa, hopi mas importante, e pueblo ta bibando lokual ku nos a proklamá fe tempu ku nos a kuminsá papia, nan ta pasando den e e e e e pena, den e dolornan ku tur e kosnan ei, anto nan por ripará e ora ku lokual ku nos a prediká i papia den pasado, nos a keda stret, konsistente riba e liña ei, awor kiko nan ta bib'é, nan tin e oportunidat di sostené e ora i era nobo ku Si a keda para stret riba e puntonan. Kevin, abo ta enkabesá lista di e partido Era Nobo. Kon bini bo enbolbí ku e partido aki? Danki na prome lugar televidente dan tambe un felis dia boy bo tambe un felis dia e ta hopi simpel ku si nos mira bon manera Eric a bisa durante. e último añanan for di 2004, nos tabata tin hopi rumor, no rumor so pero tambe hechosnan ku a tuma lugá ku manifestashonnan, protestonan. E pueblo ku tabata mal kontentu di akshonnan ku ta wòrdu tumá dor e gobièrnu i tambe mas tantu e referèndum e separashon di Boneiru. Nos a mira ku biniendo mas adelante ta tin referèndumnan, luchanan ku kontinuamente tin algu ku ta kana robes den komunidat, polítikonan ku no ta hiba bon gobernashon. Anto den e kaso ei ami mes komo un persona hóben, siudadano di Boneiru, m'a ripará ku nos komo pueblo nos mester kuminsá tuma akshon. Den promé instante nunka mi a tuma desishon pa mi por a òf mi no tabata tin e intenshon pa mi drenta polítika ni pa mi bin ningun klase di òf ni ni ounke pa mi por a vota mes. Pero esei no ta e solushon pa nos komo boneriano. Ta na último ora desishon a kai ku mi a aserká Eriknan, Eriknan komo nan tambe a aserká mi. Anto mi a sinta pens'el, anto mi a drenta huntu ku nan den partido. E bai awor aki? Den e dos elekshonnan anterior bo no tabata enbolbí ku. No, mi no tabata enbolbí. Un kos si. Bo a vota si pa e partido aki? Anteriormente si. Anteriormente mi a vota un bia pa e partido aki. E motibu ta ku ami personal mi a mira ku nos ta aserkando un lucha honesto. E personanan den partido honesto ku nunka nos a duna oportunidat. Mi ta kere ku nos a mira, si bo mira bon den e lucha aki, e partido tambe e no ta hendenan ku ku tabata pa e partido, ta hendenan ku a bai laga otro partido, simpatisantenan di otro partidonan tradishonal ku por ehèmpel nan no tabata di akuerdo ku ekis reakshon òf ekis desishonnan ku e partidonan a tuma, anto nan a bin organisá nan mes komo gruponan malkontentu den pueblo, nan a lanta manifestá. Anto obra nan a organisá un un lucha ku e lucha yega te e direkshon di elekshon, partido. Mi ta kere ku por ta nan tampoko lo tabata deseá di yega dje leu ei, pero komo ku e politikonan a pusha muchu riba nan, imprimí nan tantu, nan tambe a tuma nan desishon di para riba nan pia. Ora tin tin e movimiento Nos Ke Boneiru Bek, abo ei den si bo tabata hopi militante, bo ta un di militantenan huntu ku James Finies, ku ta bo famia no? Bo primo? Eksaktamente, mi primo. Bo primo. Si. Mi ta mira ora ki tòg tin tres partido aki na Boneiru ku ta pensa mesun kos, p'e e idea di ku nos relashon ku Hulanda, ku ta e partido revolushonario boneriano di Suzy Thodey, e tambe ta den e grupo di Nos Ke Boneiru Bèk. I bo ta mira Albert Silié tambe den e grupo di Aliano Emeresiana, un union pa Boneiru. Mi ta mira kimente ku e grupo ei ta fragmentá ora aki. Uno aki, uno aya. Dikon dikon James Finis ku ami semper a puntr'é dikon e no ta bin ku un partido no ta bai elekshon pone tur kos huntu. Ke bo ta pensa riba? Ami ta pensa e por ta un opshon, pero na momento ku Boneiru, konosiendo e bonerianonan tambe, ku Na momento ku bo drenta den un partido, anto nos hendenan ta mira bo komo partidista. Òf na momento ku bo lanta un partido, tin hendenan ku ta fanátiko, tin hendenan ku ta partidista. Anto esei ta pone ku divishon ta bai keda reina den e komunidat si bin mas partido politikonan. Esaki no ta un partido nobo, esaki ta un partido kousá dor di luchanan. So mi kere por ta dor ku e ta nobo porque el a bin elekshon, pero ta un lucha hiba e ta ku el a bira un partido, un lucha ku tabata un organisashon. Ta partido otro nobonan ku a aserka awor aki ku bin den elekshon nobo durante e ultimo aña ku nos a papia di 2015, e partidonan aki ta partidonan si ku nos por bisa por ehèmpel ku a bin ku un kambio òf ku mesun intenshon, pero tambe esei a trese tambe e ta un parti di divishon. Esei ta ta algu realístiko ku nos tur por analisá riba dje, pero mi a kere ku si James Finies tambe tin ku tuma e desishon, e ta bira un divishon total den e komunidat boneriano, pasobra nos pueblo ta hopi partidista. Pero tòg Betico Croes kier logra status aparte pa Aruba. Exactamente. El a bai elekshon ku su partido mep, el a gana elekshon, el a logr'é. Na Kòrsou Helmin Wiels tambe a kuminsá e lucha ei. Ya, nan a asesin'é, e lucha no por a kontinuá. Miguel Pourier a lanta e partido Antia, restrukturá e tempu i despues nan a pa mantené Antia huntu. Clyde van Putten tambe ta den polítika. Un amigu di nos tambe. Juist. E luchanan mayoria biaha ku a hiba ta den via polítika a hiba i logra nan. Tin hopi kos, boy, ku si bo ke atendé ku nan. Si bo, hopi hende ta bisa nan ke mete ku politica, pero si bo no ke mete ku politica, politica si ta mete ku bo. Bo ta ku James Finies mester bai tambe ku abo si ta pensa den Mi no, direkshon ei? mi no ta bai papia pa James Finies, mi tin hopi rèspèt pa James Finies. James Finies a deklará na vários okashon ku e no ta bai den politica i si ta esei ta su desishon ken Eric Soliana ta pa bai kontradisié òf rabia kuné òf buska problema kuné pasobra e no ke bai elekshon. E ta el a bisa ku e lo sostené boso den elekshon aki? Mi mi no sa ku e e ta sostené òf e lo a Lo bo sostené. deseá pa e sostené boso? Sigur sigur pasobra mi ke mi ke bisa no Kevin huntu ku James huntu ku nos E 222 dianan i anochi ku nan a pasa einan ta demostrá ku nan no ta na palabra so. Nan no ta papia so, pero nan ta hasié ku echos. Ta ken te bandoná su kas i famia pa 222 dia den un aña ku ta konta ku 365 dia pa e lucha pa e pa Boneiru? Ken te hasié? Anto ei ta mira firmesa di kurason E amor p'e pueblo, anto e gana pa kos kambia. Anto esei mi ta kere ta biba den dje, si e ke subi lista òf ke lanta su partido e ta keda na dje, pero Movimento Lucha Boneiru e tempu ei a lanta komo un movimentu, awor ki nos ta bai elekshon ku era nobo i nos Parti hopi importante ta, for di dia ku nos a kuminsá te ku awe ku mi ta sinta ta papia ku boy den e programa aki, nos a keda riba un liña stret. Nos a keda ku mesun pensamentu, mes un rumbo i ta e liña nos ta sigui. Anto konsistensia ta base di konfiansa. Anto obra konfiansa ta lokual ku e pueblo aki meresé, anto ora ku e haña konfiansa konhuntamente nos lo traha pa un miyon Boneiru. E problema ku tin ku hopi hopi partido ta ku nan no ta konsistente. Awe nan ta lado A, si nan ke hasi algu ku ta bai kompletamente robes ku pensamentu, si nan no ta haña nan gana, nan ta bula, nan ta bai bei. Den un ora nan a kambia di pensamentu. Den boso kaso, kiko ta e punto konsistente? Ki boso ta para p'e? Nos a para konsistente pa e hende. Konsistente. Den tur sistema nos a para pa e hende. Anto, e parti importante ku nos ta Papia hopi riba dje t'e parti di struktura estatal, e parti di referendum ku ta e parti importante, lòs f'e echo di tur e otro kosnan importante ku tin ku atendé. Dikon referendum ta importante? Nos ta keda bis'é, keda predik'é tambe, tanten ku e pueblo no haña e oportunidat di skohe ki direkshon e ke bai, No por tin gobernashon. Bo no por tin gobernashon sin ku bo tin direkshon. Anto, e pueblo tin ku skohe su nuebe representantenan pa represent'é. Pero e representantenan mester duna e pueblo e chèns di skohe pa splika nan ki direkshon nan ke, nos ke komo pueblo pa bai. Pasobra si A ta pensa e ke bai nort, B ta pensa e ke bai sùit, C ta pensa e ke bai pariba, anto ke pueblo bisa ku ta pabou e ke bai, nos no ta bai keda Bo kla. ta ke mira un Boneiru independiente ainda? E ta, boy, kiko ta independensia? Independiente, lòs riba nos mes. No, kiko ta pasa, boy? E punto ta masha sinta, boy ta independiente fe na momento ku boy a tuma den pa bandoná boy su kas di mama ku tata, pa sera un famia, Boy ta independiente. Ta nifica cu Boy no stima Boy su mama cu Boy su tata mas. Independencia, Pero no. ban concreto, Sí, Eric. ok. Laga nos bira rond di cos. Boso ta boga pa un Boneiru independiente. Independencia mi sa kico ta, pero splica mi. Nos, nos ta boga pa un Boneiru caminda nos ta bas den nos mes cas. Independiente pero cu laso cu Hulanda of no riba nos mes mes? Mi ta bolbe splica, Nos ta boga pa un Boneiru kaminda nos ta bas den nos mes kas. No por ta asina ku Boy ta Pero doño. esaki men independiente Sí, ora? Boy duna mi oportunidat di splika. Ta I Boy, yuda mi ta yuda Sí, sí, bo. no. No mester yuda mi pa hinka palabra den mi boka, pasobra mi tambe sa bon bon kiko mi ta para p'e i mi no ta kita f'esei. Si Boy kumpra un outo pa kore den dje, Anto Eric Soliana tin ku disidí ki ora Boy tin mag i kore outo. Eric Soliana por yega kita e outo for Boy kore pariba pabou, bai Rincon, bai Saliña, kore bai laman ku e outo, anto Boy ta doño di e outo pero Boy no por disidí riba dje, ta nifiká ku Boy no ta independiente den pensamentu pasobra ta otro ta disidí ki ora Boy ta hasi lokual Boy ke hasi. Mi ta splik'é asina aki duru pa nos no hasi wega riba e kos, ta kos serio ta. Si Boy ta den Boy su den Boy su kas, ku Boy su señora, ku Boy su yu, Boy mester por disidí den Boy su kas. No por ta asina ku otro ta drenta bin bisa Boy ki ora Boy tin magi bai den kamber bai drumi ku Boy su señora, ki ora Boy tin magi sinta wak televishon, ki ora Boy tin magi kome, ki ora Boy tin magi bebe. Anto esei ta e problema ku nos tin na Boneiru. Pero pueblo a skohe pa ta asina, pa nos tin un laso. Pueblo no a skohe pa ta asina. Boy. Un laso, un laso. Un, Boy sa. Bo ke manda e kontenido Por ta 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 otro kende a pensa. Esei mi ta kere bo ke bin splika. Nos por tin konekshon ku Hulanda. Niun momento so nos ta bisa bati kore bai laga Hulanda. Pasobra nos por traha riba nivelnan ku kaminda ku mester konseho di nan por tuma konseho di nan. Si por tuma konseho di un otro kamin ku ta mas ku sa, ta mas eksperto den sierto lugarnan, bo ta tum'é. Si mi ta independiente, no boy, laga mi bis'é, si mi beurput na kas yena, mi por kuantu independiente mi ta, pero mi mester esun ku ta hala e beurput. Ke men di, si e ta eksperto riba e hala mei berpet, ta seka dje mi por bai. Mi no por bisa ku mi ta independiente, anto mi no ta wòri kabes ku un hende ta mi ta disidí. Pasobra si mi ke lanta, mi ke kome pan mainta, si mi ta independiente, si mi mes no lanta kumpra e hariña, ke ke e ingredientenan pa traha mi pan, mi tin ku sali bai un bakarei bai kumpra e pan. Ke men independiente no ta nifiká ku mi no ta konta mas, pasobra ku ta esei nos ta buska mainka den pueblo. I mi ta bisa, mi ta pidi prensa tambe pa yuda. No gaña e pueblo ku independiente nos di manera di biba, nos no por hasi lokual ku nos ke. Tin prensa ku a bisa esei ku boso? No, hopi bia prensa ta tresé dilanti. Anto esei pa komo si fuera pa trese un spanto den e pueblo. Pueblo, bo ta independiente na momento ku abo por disidí tuma bo desishon Kiko bo ta hasi si bo lanta, bo disidí, si awe mi ke bai laman, mi te bai landa, esei ta un desishon ku abo ta tuma. No por ta asina ku un hende ta bisa bo ku abo ke bai laman, no, bo no ta bai laman Pero awe. e rekla nos wak realidat. Sí. Indonesia tabata kolonia hulandes. Sí. Surinam tabata kolonia hulandes. Nan a bira independensia. Bo ta mira ki ta pasa ta nan ora ki problema konstante. Ta tin golpe di estado na na Surinam, Indonesia no ta un eksepshon. Un pais, un e paisnan di mas pober den e parti ei di mundu. Surinam ku tin tur rikesa pero ya tin tin korupshon, tur sort di kos tin einan. Paisnan ku tabata bou di Hulanda ku a bira independiente. N ta bisa bo nada. Tende? Boy, No masha. un tiki abogado di diabel, No, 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 no. pero Boy, un pa, pa, abogado di diabel, ami pero. ta sigui ta un yu di Dios. Loke ku ta sosodé den hopi di e paisnan ei, na un dado momento, esun ku a kolonisá nan, ta nan mes ta bolbe manda nan hende despues ku nan bira independiente, pa nan bai, laga mi bisa e palabra kisas un tiki brutu, echa baina. Ta nan mes ta drenta despues. Nan ta hasi komo si fuera nan a habri man, laga bai, laga bira independiente, anto ta bai pone manera sierto embargonan tòg pa laga e pueblo sufri. Mi no ke bai papia riba situashon No por por ta konkreto menshoná un ehèmpel na Surinam, por ehèmpel, mas serka kas. Sí, ok. Duna mi un ehèmpel. Wak, masha simpel. Bòi mes a hinka e palabra den bòi su boka, wei, ta asuntu di korupshon. Boneiru, no, por ta hopi mas mion. Dia ku hendenan kuminsá stòp ku korupshon, nos ta mion. Anto e ora Sí, yu. pero kiko Hulanda tin aber ku ke parti? Esei mi ke sa. E parti di. Ta nan a bisa bo sa hasi tal i tal kos, kometé korupshon? Ami no ta bai kiko No, si. pero ta bo ta splika. No, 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 Eric. pero Mi Boy ke a. atrobe, mi no ke bai den diskushon ku Bo Boy. ta bo ta E pun. akusá mi ku bo ta manda rabia ku mi ta hasi No, no, mi preguntanan no ta rabia. krítiko. Mi no ta rabia, mi no ta rabia. E punto ta, Boy, kiko ku sosodé e tin haber ku hende i korupshon. Anto si un hende ta zuiver, e lo no laga nan hink'é den un kaminda ku un eko bai. E pueblo ta pidi, mester kumpli ku e pueblo, ta yega un dado momento ku bo ta bai haña bo ku influenshanan ta bini djafó tòg, si no fono ku tur e kosnan ei, anto einan e problemanan ta star. Anto, Un pais manera Aruba, Sí. economicamente hopi mas fuerte cu nos. Nan tambe a boga pa independencia. Segun mi a 92 Aruba mester tabata independiente. Te awe nan ta den un status aparte ku laso pa Hulanda. Boso ta kere si den un laso asina aki manera Aruba un status aparte? Kevin ke bisa algu aki? Si, siguramente mi tin algu di bisa. Komo ku mi a komprende ku bo a hasi pregunta a base di independensia, mi ke remarká algu riba e tópiko aki. Independensia pa mi ta den promé instante e no ta algu ku bo ta grita awe pa mañan. E tin su proseso. Nos tin nos kamindanan pa nos kana. Promé ku nos yega inanan, Hulanda tin un laso ku e islanan aki. Ta spera ku e ta rekonosé na boi tambe. Ounke sea ku mañan nos bira un pueblo outónomo, Hulanda tin e responsabilidat di kumpli ku debernan pa hiba e pueblo su direkshon. E no ta nifiká ku awe bo ta bira independiente pa mañan, ounke ku bo por hasié, pero esei tambe ta un rísiko e ta. Bo ta kuminsá kana bo trayektonan wak profeshonalnan pa yuda e gobièrnu bai kristalisá den sentido. Por ehèmpel awoy nos ta menshoná di Surinam. Surinam ta un pais ku hopi rikesa, meneer Boy mes ta bisa. E tin oro, e tin diamante. Pero ta kon nos ta bai goberná ku e rikesa aki? Ken ta bai traha ku e rikesanan aki? Nos tin ku wak kon nos ta bai kuinsa deal ku nan. Kiko no, kiko nos tin na rikesa? Bon, no tin tin na mi no ta yega einan ku boy, pero nos ta kuminsá na un direkshon pa nos komprendé otro e e kaminda di independensia. Semper nan tabata bisa Boneiru mester tin mas hende pa nos por tin un entrada, sea ta impuesto, sea hendenan ta kuminsá kumpra, hasi mas gastu riba kombustibel, ku numero. E problema ta ku awor aki no no so no e problema so, pero awor awor aki manera den momentonan aki bo mira turismo a kuminsá krese na Boneiru. Nos por hasi uso di turismo, pero esei no ta tur kos. Nos mester kuminsá traha komo kunukeronan, komo hendenan di e isla riba nos teranan i kuminsá kosechá ku nos produkto. Nos produktonan ta un di e basenan ku por trese nos i hiba nos na independensia. Pasobra si nos pueblo tin kuminda, kòrda bon, e sèn no ta tur kos bòi. Si nos tin kuminda, nos por generá kesei. Nos por kuminsá drai kesei. E korupshon, e korupshon ku bòi ta menshoná di, si, independensia, tin hopi korupshon, kon nos ta e traha kesei? Si nos por realisá i ta realístiko, E gobièrnu aktualnan aki, e partido politikanan ku ta sinta aktual, ta nan a trese korupshon awor aki n'e momentu aki na Boneiru. E bestuursakkoord ku a wòrdu firmá aki no ta bin pasobra Hulanda a disidí di tuma e gobièrnu, no. Nos ta tin un problema den aparato públikonan. Kiko ta e problemanan? Den dròp, den LVV. Ora kiko ta pasa na Hulanda? Na Hulanda ta sali e pregunta kiko a pasa ku e mionnan ku nos a manda pa e aparato públiko. Anto nos no por duna palabra ta kiko a pasa ku esei. Anto e ora ta na nos gobièrnunan ku ta responsabel di vigilá e aparato públiko pa laga nan traha nan buki, nan papelnan, e akshonnan ku nan a tuma. Anto esakinan ta bai robes pasobra nan no ta hasi e trabou korekto. Un punto tòg Hopi importante den henter asunto aki ta referendum. Ta tin diferente referendum caba, pueblo a expresa su opinion, ora ki ta boga, den ke boso tambe ta boga pa bin un otro referendum, un mas referendum, corecto? Si, nos a keda para semper ke referendum mester bini bek, 5040 a bisa categoricamente no den sistema ku nos ta bai, I e punto ta ta gewoon laga e pueblo disidí e ora i den un referendum. Pero hopi keda sin vota tambe den referendum. No, tin hopi, pero 5040 ku a vota si. Di kuantu? A, Ku tabata 64%. Ku tabata kasi 65% ku a vota, ku a bisa ku nan no ta di akuerdo ku e situashon. Awor kiko ta e problema ku e gobiernantenan, e gobernantenan no ta duna e pueblo E referendum pa nan disidí kiko sí nan ke. E pueblo biba. Kiko lo ta e opshonnan ku lo bo sugerí si ta bo mester a. Tin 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 pa kuminsá tin tres opshon ku Nashon Uní ta basá riba dje, ta integrashon, asosiashon liber, independensia. Anto bo tin mag di pone un aserka, den e kaso aki nan a biba laso direkto. Ta bai bira kasi dies aña ku nan a biba laso direkto, nan sa ke ta, bo por pone tambe na votashon otro be i laga e pueblo skohe. Anto ora ke Pero laso direkto ya kaba no ta integrashon? Kon ku ke yam'é e ta un laso direkto ku yu hende no sa kiko ta. Pasobra kuminsá a sali kuné, a sali kuné bashí. Despues ta purba yen'é ora ta kumini. Ora ta kumini e ta bon, ora ku no ta kumini e no ta bon. Laga e pueblo disidí. Anto ora ku e pueblo disidí, ora ei bo tin un kaminda pa kana komo gobièrnu, pasobra ta e pueblo ta pone tòg e representantenan, e ora e representantenan sa tende. E pueblo ke bai direkshon nort. Anto e ora ei bo ta goberná bai den direkshon nort. Pero mientrastantu ku no hasié, ta keda un desunion, pas no por reina pasobra no sa ki direkshon ke bai. Anto ningun kamin lo tuma bo na serio. Unda ku bo bai, nan lo no tuna bo na serio. Oke, den e solo bin mas programa ku boso, nos lo bai mas riba boso programa di Gobernacion tambe. Loke tabata actual, actualidad e ultimo tempo aki tabata henter e proceso pa yega na eleccion. Mi ta bay bek na esun prome problema, si bo yama asina, cu a surgi ta e grupo di Aliano Emerenciana y boso grupo. E ta bisa cu ta tin contacto, ta tin conversacion, tabata cla pa a yega, pa a integra e dos partidonan. Kiko a sosodé, Cedric? Mi ta kere Kevin no tabata den e parti ei ainda, no? Den e par, no. Abo, kiko a sosodé? Bon, pa, mi nomber ta Eric, so bo e bole brua bisa Cedric. E lokual ku a sosodé ta masha, masha normal. Nos a wòrdu aserká pa nos bai traha huntu. A bai. Nan a aserká boso? Sí. Nan a aserká, sí. Nan a, no ta aliano, Un swa di mi a aserká mi pa papia ke ke bai den polítika ku tur e kosnan ei. Despues nan a bisa pa traha huntu. A splika ku e persona ku su nòmber ta wòrdu menshoná. Nos a manda un mensahe, oke, bon, traha huntu, pero kon traha huntu? Hopi kos a sosodé. Meimei di tur esei. Esei ta aña pasá na mas o ménos? Meimei aña Laga mi bisa den den final pa no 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 mará mi riba e fechanan, ta den Mas o ménos. di dos mitar aña. Di aña pasá. Sí, di aña pasá. Kiko ta pasa na un dado momento nos a traha un palabrashon pa nos bai sinta bèk pa bai papia kontra huntu. Pasobra un dado momento E lijstcombinatie no ta por mas. Nan a aboli e ley ey for di e kieswet. Pues bo bay un lista, por ehempel, e lista Soliana, Emenenciana, mi ta bisa algo. Si, mi ta bisa lijstcombinatie nan a aboli. Ok, kico ta pasa? Opcion no ta pa nos tabata ta, nos ta bay eleccion pasobra nos no laga e pueblo desampara. Nos a cuminsa cu lucha, atrobe consistencia, nos ta keda cana stret. Kico ta pasa? E a palabrashon ei a keda halá, halá hopi bia. Pa kua motibu mi no sa. Te un dado momento a disidí ku ta yama e e palabrashon pa nos sinta, tabata, si mi no ta kibuká, riba un bintishete di òktober, si mi no ta kibuká, sí, pa nos a bai sinta papia. Pa nos splika nos punto di bista ku tur e kosnan ei. Yegando e palabrashon ei, ku mi a wòrdu invitá p'e, totalmente algu otro tabata tin, sin previo aviso ku a bisa mi ku a invitá otro hende, ku un otro persona bin papia kasi un ora, tuma tur e tempu ku tur esei. Pero al final, mi ta kòrda nos a tin un programa na otro radio, emisora, i promé ku nos a bandoná e sitio di kòmbersashon, nos a splika e motibunan dikon nos no ta bai nos no ta bai huntu. Anto esei a E sosodé. motibunan fundamental pakiko? Mi, mi ta bai bisa. Si mi menshoná nòmber. No, no, mi no ta menshoná nòmber, souso, Pasobra nan pasobra si a menshoná étika. bo nòmber. No, pero mi no ta wòri. Ken ku ta tin mag di menshoná nòmber, pero nan ta, nan tin ku para trae nos Basta kos. ku bo no ofendé un hende, bo No, por no, menshoná pero nòmber. no ta Pa, problema. pa, pa e pueblo Loke, komprondé kiko loke ta a kiko. sosodé, mi ta Como bisa se sa esaki. kende pòpchinan No, den mi ta, tere. mi ta bisa koki kla i raspá pa pueblo komprondé. Ami, Eric Soliana, hamas i nunka lo por bai elekshon, anto promé ku yega di elekshon mes òf promé ku nos atendé ku partido ya kaba ke kuminsá papia tokante parti puesto, ku ken ke bira deputado, ken tin bira miembro di Eilandstraat, ken ki ki pesishon ku kiko e kosnan, hamas i nunka. Ta puntonan ku a bini dilanti. Ta puntonan ku a bini dilanti. I mi a yega i bis'é Na 2011 mi a papia kos ei, na 2015 mi a papi'é. Na awor ki trobe mi ta papi'é. Bo no por papia di bende pi kabritu si bo no ta doño kabritu, si bo no tin ku nunka ta kria kabritu, si bo no sa mes ku tin kabritu, te pa bo bai parti pi kabritu, kabei kabritu, kabes ku higra, ke kosnan ei. E no ta bai. Anto si pa mi, mi ta keda para firme riba esaki, si e kombersashonnan ta bai den e direkshon ei, ya kaba ta mustra mi ku un hende Su kurason no ta bati p'e pueblo, pero su kurason ta bati pa su mes. Anto, si un hende ku su kurason ta bati p'e pueblo, ta, por ehèmpel, mi ta kohe un ehèmpel riba Kevin, por ta riba James Finies tambe, ku nos tambe na vários okashon ku nos tambe partisipá den mayoria di kosnan ei, un hende ku su kurason ta bati p'e pueblo ta sakrifiká, den kaso ki Kevin, 222 dia di su bida pa bringa pa e pueblo. Anto e hendenan determiná ku ke lucha ku un kurason honesto, sinsero i limpi, te hendenan ku tin ku bai traha kuné. Pasobra si bo yega den gobernashon, adelantá bo sa kaba bo ta bai haña bo ku problema ku hendenan ku ta pensa riba posishon, ku puesto, ku e kosnan ei. Anto nos no ta den e asuntunan ei. Nos tin ku atendé ku Boneiru sinsero, stret, Humilde, pero tur kos segun e puntonan ta bai. Unda kos a kibra e intento pa yega na union? Bon, e intento no a bai dor. Laga mi bisa e no a bai dor. Nan ta menshoná hopi bia e nòmber di Nochi Willem den e totalidat aki. Mester menshoná su nòmber pasobra nan ta bisa ku boso ta ta instrumentonan di Nochi Willem ku den pasado ta tin un partido polítiko, Partido Boneriano Sosial pa boso. Ku te ta e esun tras di kortina. Mi ta bisa asina aki, mi ta sali bole bisa bon kla pa pueblo boneriano. Si nan ta bisa, nan bai bisa Nochi Willem. Nochi Willem no ta riba lista di partido Era Nobo, Nochi Willem no ta den direktiva di Era Nobo. Meskos, Ki ròl e tin den Era Nobo? Mi ta, si mi tin mag di splika, meskos Ku nochi ta duna konseho no na era nobo so, no na Eric Soliano so, no na ken ku ta so, e ta duna na diferente kiko ta e problema ku nos tambe por risibi konseho i nos ta disidí den nos seno ku nos ta bai di akuerdo ku e konseho ke el a proponé kiko nos hasi kuné si òf no. I ta e limpi ei nos ta traha. E ta E punto ta. enbolbí den boso organisashon polítiko? Nochi Willem Tin ku papia pa su mes, un No, kos pero mi ta. ami ta puntra abo komo lider. Meskos ku boy ta enbolbí den nos asuntunan si mi manda un asuntu di era nobo ku mi puntra boy, boy bo chèke pa mi promé mi sak'é, si boy bisa ok tal i tal a tende ki kambia aki kambia ayá bo mion bo den punto di bista. Ami a mira den e mailbox di extra kaminda Nochevela ta pidi oferta Seka extra pa boso partido. Dikon? Ke ta hopi, e un lugar hopi importante den boso organisashon. Dikon? Dikon? Kiko ta pasa? Pasobra Nochi Willem ta parti di prensa i debí ku e tin e adrèsnan a puntr'é ku e por hasié pa nos. E boso mas por hasié, boso por a pidi adrèsnan pa mand'é di boso mes tòg? Kiko ta pasa? Masha simpel boy. E echo ta Ku tur hende ke surbi lomba di Nochi Willem, anto ke link pasobra ami no tin Ami ta problema. puntra, No, no, pasobra pero den e konferensha di si, prensa si. ku e grupo di Aliano ki Si. Union pa Boneiru a Si. a tene, nan a bin ke punto nan ke dilanti ora ke mi ke reakshon, no? Si. Esei mi ta. No, no, pero e ta e reakshon, pero e mihó reakshon por haña Bo por atendé ku man himself. Sí, mi ta invit'é Bai tambe bin den atendé ku programa. nochi. Mi no sa No ta invit'é bon. Mi ke, den mi ke, programa. mi ke, mi ke splika boy. Pone si ta Aliano papia òf ken a papia, kohe Bo ta nan, pone nan dispuesto, bo ta huntu. dispuesto di abo, Aliano, Nochi ku Edwin a sinta huntu ku mi den? Ami ta dispuesto pa sinta ku tur hende. Boso kuater. Dikon? Dikon? Pasobra ami no tin nada di skonde. Ami ta, mi ta papia di mi kurason i mi ta papia di echos. Mi sa lokual ku boy ta purba awor aki, Boy ta purba di pone mi lomo kontra No, mi muraya, mi ta purba pero haña klaridat. No, pero kiko ta pasa? Un ta bisa esaki, un ta bisa No, no, kon pero nos ta pone tur lokual kuater ku huntu? Wel, ami ta dispuesto. Abo ta dispuesto, ok. Ami ta Nos ta dispuesto traha riba dje. evitá nan i ami ta papia paso o wak tur hende ke link nos ku Nochi Willem, diripiente e mesun personanan ku ta elogiá Nochi Willem di No. Tokio te China, awe nan ta hañ'é inkonfiabel, siendo ku nan mes. Mi ta komprendé tambe ta tuma konseho aserka nan. Wak kiko ta pasa wak. Mi ta purba hasi boso kuadro laga nos keda e parti akinan. Mi ta purba hasi invitashon na abo. Ami lo ta ei sigur. Ami lo ta ei sigur. Anto laga kada ken papia. Si, kada ken. Bo ta klaridat. Si, si, kada ken papia. Bo ta tuma prensa na malu, pasobra prensa ta kuestioná kos, ta puntra. Pero mi ta kere e e oyente òf e televidente na kas tambe ke klaridat. Pasobra abo ta bisa kos. Aliano Ta pensai, hopi bon, Bon. hopi bon. E union a a no a sigui, e ora e intento pa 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 bai huntu no a sigui, anto e ora ei laga mi laga mi bisa ta boso den partido segun mi ku a pasa den mas turbulensia ultimo tempo. A bin otro kos, dos siman pasá mi ta na un konferensia di prensa, boso ta sali dilanti komo un grupo fuerte, era nobo, osea direktiva nobo, statuto. Pero un par di dia despues kos a, manera ta bisa den riba kaya kos ta dòl. Akinan, den e parti aki, anto despues nos a bini na Kevin, señor di Kevin a surgi. Kiko a sosodé? Laga mi yama e grupo di Edwina Molina, su yu i algun seis, segun mi shete, shete di boso hendenan a distanshá. Kiko a sosodé einan? Lokual ku a sosodé tur hende ta mir'é. Kiko ta pasa? Ora ku bo ta traha a base di konfiansa, a base di hendenan zuiver, bo ta haña bo ku e kosnan aki. Pasobra si un hende no ta zuiver, e lo yega un kaminda ku e mes lo kai òf e buraku ku e ta bezig kobando pa otro kai den, ku e mes lo kai den. Mi no ta bai papia malu di ningun hende, pero e ta un echo. Lokual nan ka sosodé ku e renoba si e personanan aki ku nan. Kon el a kuminsá e kontakto ku e grupo ei? Henter e kos aki a kuminsá ku señora Molina, Edwina Molina, a aserká mi, bisa mi ku e ke bin riba lista serka mi. Despues ku e mes a konta mi ku el a pasa serka diferente partido na Boneiru, ku e no ta bai ku nan pensamentu, la bisa mi ku e ta haña ku ami si ta stret, Mi ta honesto, mi ta íntegro, mi ta riba un liña, konsistente. Anto kiko ta pasa? P'esei awor ki pueblo tambe i bòi tambe lo komprendé kiko ta pasa pa labia un hende pa bo hañ'é na bo banda. Anto ora ku bo tinié, anto bo ta bai kuminsá saka bo uñanan. Ta den den korto Pero boso bisa. ta konosé e historial polítiko di señora Molina? Ami. So e ta e ta Sí, envolví den sí, polítika sí, na sí. Hulanda, Wak. a sali pa kompetir di partido, keda ku asiento, kosnan ku pa Hulanda ta mester no ta masha aseptabel, akinan ta den nos kultura, sea bon òf malu, pero boso ta sa su historial polítiko? Mi no, ami di kurason mi no tabata na altante di tur e kosnan ei. Mi ta splika kiko a sosodé na momento ku nos a atendé ku reunion, Nos a sinta huntu na un establesimentu ku basta un par di hende, Edwina tambe a wòrdu invitá pa nos papia. Kosnan a kuminsá kana, a palabrá, oke, laga nos bai e aña akí, nos ta bai ku Movementu Lucha Boneiru komo nòmber, nos ta bai ku Era Nobo. Oke, tur kos a kuminsá kana. Nos a atendé statüt, a bin resultá ku. Promé k'esei boso no ta tin statüt. Nos ta bai, nos ta bai komo movementu. Komo lista. Komo lista, ta pasá e lista Soleá Movementu. Pero nos ta tin statuto pa bai atendé ku Movementu Lucha Boneiru su statuto. Pero ora bini den reunion despues ku ban ku nòmber nobo, era nobo. Ken a bin ku idea? E idea a bin na mesa, kaminda ku nos a. Pero ken na mes a trese e idea na mesa? Ta tin hopi hende na mesa, mi no sa. Pero tur por lanta bisa den baño reno. No, no, Ui nan mester a bin ku idea. No, nos a deliberá. Nos a deliberá ban ku no ta pensa hopi nomber, hopi Pero ken nomber a bin bin. finalmente pa pa historia no, pa nos Finalmente, sa sí, den futuro historia, ora ku historiadornan bin. historia tin mas ki registrá ku e. Nomber, ora el kai, sa No, ken el a kai promé. historia tin mas di registrá ku tabatin nuebe hende segun mi na mesa a tuma e desishon i den grupo a bisa ok, nos ta bai ku e nomber Era Nobo. Pero ken a bin ku e nomber Era Nobo? E idea, e proposishon, e Idea a kos. bini, mi sa ki boy ke logra, No, no, mi pero ke sa, idea a bini. E mester merito ene ku a bin ku e nomber. Sí, e merito ta keda na e hendenan ku a sinta bati kabes huntu ku nos a yega na e nomber Era Nobo. Pero Eric, laga nos ta franco. Kiko boy ke puntra mi? Mi ke puntra Kiko boy ken ke. a, seka ken foi. Fo'i ken su boka e palabra Era Nobo a sali promé bia? Ta un pregunta masha simpel, tòg? E por a sali fe tur pareu. No, no. For di den e grup dje nòmber a bini boy. Pero ken a bis'é promé? Tur hende. Di kon bo por ta franko? Bo ta bisa bo ta No, no. honesto, franko. Mi ta franko. Kon difísil ta pa bo bi. Mi ta franko, honesto. Awel, si bo ta honesto, bo ta bisa mi ken a bin ku Era Nobo no. Mi ta bisa boy, nos a sinta huntu. Abo bin kuné of Edwina? Diferente, mi no ta bai menciona nomber, so si boy ke tende ku, no, ku boy Bo ke tin tende. miedu of bo no ke duna, bo no ke duna otro hende merito? Tende boy, ami no tin miedu di nada, e punto ta, si boy ke bisa ku ta Edwina bin No, kuné, mi ta bisa Eric mi ta bin kuné, puntra. no, pero boy ta puntra, mi ta bisa boy, pensamentu di tur ku a sinta huntu a bin, nos a bin Un ku kreashon diferente. kolektivo. Un kreashon ku a bini, Kolektivo. un pensamentu ku a bini ku a papia riba diferente nòmber ku a lo largo nos a yega na e punto, oke, laga nos yam'é Era Nobo. Por ta un a bin ku era, antes esei a bisa, no, nos a pone nobo serka. Tambe, tur e diskushonnan ei tabata tin. Tur e diskushonnan ei a bini riba mesa, dikon? Pasobra nos sí ta keda kere ku nos ta stret, honesto, sinsero i zuiver. Anto, si boy ke bisa ku ta boy a invitá e nòmber, esei boy ke bisa, mi ta bisa Mi ku ke ta bisa, mi boy ta a invitá. puntra. No, pero ta p'esei, boy ta puntra, pero boy ke manera. Nos ta pèrdè tempu No, pa mi sa, diskusshon aki, boy pero ta hinká mi den e si pasobra mi kaminda. ke sa. Ata mi a bisa boy. Mi ke sa e bèrdat. Sí, e bèrdat ta simplemente ku e personanan ku a sinta huntu, nos a deliberá riba su mayoria nòmber Pensa a lo largo a bini ku era nobo. Bo ta bo sa kiko un hende na kas ora ki ta konkluí? Sí. Ki bo ta kere? Mi no sa. Ku e nòmber no sali di Eric. La sali di otro hende. No, la sa la sali, no a sali di mi so. Ami tambe ta parti di esnan ku a sinta. Esei mi ta puntra bo ki boy, ku boy ke mi bisa ku e nòmber sali for Edwina Molina? Boy ke mi bisa esei? No, mi ta puntra. Ke nòmber sali fei Quentin Soliana? E nòmber a sali fei Michelangelo Dongose? Di bo. Han? El a sali, no, mi, ma laga mi mesa Laga, laga afó, nos, paso, laga no, nos. no, pero Paso e para. desishon nos no por sali fei dje. No, no, skucha, skucha. Mi ke pa boy ta honesto i sinsero, ok? Boy ta hasi mi pregunta, boy ke ma menshona nòmber di tur ku ta ta ei, ménos mi nòmber, Anke ku mi tambe a a papia riba esei, si esei boy ke nos ta hasié. Pero boy ta purba Boy ke nada, boy ke boy ke claridad. insinuá algu, mi ta papi'é bon kla pa pueblo sa, boy ke insinuá algu. Ki mi ke insinuá? No, kiko boy ke? Ora si boy sa mi. Eren ta bisa ku mi ke insinuá algu, No, kiko no, mi ke pero insinuá? boy ke insinuá algu Ku no ta e grupo a bini ke No, mi nomber. ke insinua, mi ta puntra. Awel, ata mi a kontestá boy ku e E grupo. grupo kolektivo E hasié. grupo kolektivo a Hasié, hasié. ok. Esei nos a sinta Nan huntu. ta bisa what's in a name. Ke men laga e pari nan, era nobo ta ei. Si, era nobo. Pero era nobo no a resultá manera a present'é dos siman pasá na Habitat. Boy, mi ta. Kiko a bai robes? Mi ta bolbe splika boy, loke a bai robes ta un dado Esei bo momento. splika mi, no, abo ta splika No, mi. loke bai robes ta un dado momento nos a pone den nos statutonan e artíkulo ku ta bisa si bo ta miembro di era nobo, bo ta kandidato i si nos haña asiento, si kiko ku pasa bo no ta kue asiento di partido bai kuné. Ok, e ta den statuto. Na momento ku mester lo pasa e statuto, e señora aki a tribi di saka e artíkulo ei fe den e statuto. Ora ku el a saka e artíkulo fe den e statuto, ta masha badabada, bòmbòshi, el a hasi dilanti notario. Kiko ta pasa? Despues a bai Kámara di Komèrsio, nos a wòrdu inskribí, nos a bai registrá komo partido, einan e señor a kuminsá saka su uñanan. E señor a kuminsá skòp kontra kandidatonan, kuminsá skòp kontra otro miembronan di direktiva, kuminsá skòp kontra tur hende. Ora i nos a bisa bo kiko ta pasando, ora i mi a bai buska drechi, ora i mi a bin kai ariba, Dikon e señor saka e artíkulo? Dikon e señor ta kuminsá skòp? Lugá es a bin kai riba ku e señor tabata den di VVD na Hulanda, e señor a hòrta asiento di VVD bai GroenLinks kuné. Na GroenLinks tambe el a kousa bòmbòshi atrobe, hòrta asiento di GroenLinks bai a lanta su propio partido den Almere, einan la kaba na nada. La bini Kòrsou tambe tin kosnan ku el a hasi na Kòrsou. La bini Boneiru, na Boneiru el a kana seka mayoria partido ke mes a bisa tambe e no a gusta, el a mira ku ami Por ta tata nan tampoco humilde, no a gust'é. kisas tambe, pero el a bisa la haña mi humilde, sinsero, ku mi ta stret, ma ke ta riba mesun liña, el a bini nos a duna benefisio di duda. Anto awor nos a komprendé dikon sierto stapnan ku el a tuma a sosodé. Anto ta p'esei mi ta gradisí Dios ku e kos akí a sosodé promé ku nos a entregá lista, promé ku nos a pensa di bai elekshon. Bon, riba e parti di asiento mi ta bèrdat, si bo sa riba riba internet bo ta hañ'é e asuntu di asiento, pero awor aki den nos leinan ta asina ku ta e pueblo ta elegí e miembro di Konseho Insular, e miembro ta riba un lista bèrdat. Bo no ta kere ku ta e manera ta bisa e legisladó mester bin ku provishonnan den lei pa bisa ku si un hende bandoná un partido nan ta di ku e ta entregá e asiento ku no ta un partido polítiko mester bai regla esei den su statut. Ami ta mira tòg pasobra pa añanan e tradishon ei ta eksistí. Bo lo bai aki bai ku asiento. Bo mira últimamente ku Robby Beukeboom i Marugia Soriano a bai ku asiento. Ami sa ku ta si ta un partido polítiko mester bin ku e regla ei pasobra regla ta masha nèt. Pero dikon e legisladó no ta bin kuné? Esun ku ta traha e lei. Ken, wak, e legisladó tin ku hasié, pero nos a lo ménos komo partido a pone aden pa e tin di haber ku un hende ta zuiver. Si e bo ta bini serka e organisashon, esaki ta den nos statuto. Anto si lei ta bisa ku bo no por ankr'é na dje, ora e lei lo tin ku traha dje, pero serka nos si e ta asina, anto e ta bai mustra ki tipo di hende bo ta, ki karakter bo tin, ku bo ta aseptá pa drenta un organisashon E asiento ku pa tin abo ta di partido ta? Un ora un hende ta riba lista e asiento segun abo ta di partido òf ta di Boy, pueblo? si e Abo ta puntra. e asiento ta di pueblo, pueblo ta disidí, pero ta inkreibel ku, por ehèmpel, si un kandidato haña voto preferensial, pueblo vota masal p'e, outomátikamente e tin derecho di drenta Konseho Insular. Pero ami na di, por ehèmpel, mi ta na di dos lugá, mi haña dos voto, pero e partido haña dos asiento. Laga nos suponé ku tin un partido polítiko e ta bai boga pa bai legalisá kokaina. Ami ta den e frakshon di e partido ei. Mi no ta di akuerdo, pero e otronan, dos, tres hopi den e frakshon a bisa, no, nos ta pasa e lei ei. Un ta hustifiká pa ami sali for di e frakshon ei bai asumí un posishon independiente kontra un idea ku nos tin pa bai legalisá kokaina, mi ta papia di marihuana, di kokaina, ami sa. Ta esun ku a sali e ta bai skapa e pueblo aki pues di un desaster. Bo ta kere ku e legisladó, hende ku a traha pensa e leinan ku konta hende kens, ta na Boneiru so. Bo ta kere rònt mundu ta asina e kos ei ta funshoná. Ki sentido tin pa den un statuto di partido bo so hinka? Ami ta kontra e, mi bisa bo kla, e bulamento di kurai mi ta yama e. Pero nos mester tòg segun mi wak un tiki mas leu, Eric. Nos ta wak tur leu ku tin. Desgrasia di e pueblo boneriano ta e echo ku e saka men steker bula men kurá kada bes, anto ora ku bo tin ku atendé serio ku kosnan di Boneiru ku ta toka e pueblo, ta p'esei e pueblo ta keda den miseria. Pasobra ta e kosnan aki ta pone ku kada bes ora bo tin ku yega e kaminda pa bo atendé kos pa e pueblo, ta bula kurá. No espasio ei nan nos mira, bo por us'é, bo por mal us'é. E hamber ku mi a duna awor ei, pa ami, bo ta us'é. Pero manera bo ta bisa sacamento di stekker cu ta tin ultimo cuater aña aki, bo por papia di mal uso di espacio ey cu ley ta duna. Esey ta un manera di miria tambe. Si, si, no, ta pesey. Bo ta eens cu mi? Si, no, wak, e punto ta, e pueblo no ta merece cu bo no tin un gobierno stabil y cada un chinchan un cos, pasobra uno ke poder, e ta hala bay a banda, awe mainta dies or, E ta sostené a, diripiente, pasobra e no ta haña lokual ku e ke. E ta mira e interes general, e ta mira su interes personal, ya kaba di dies or pa sinku pasá dies, el a bai aya banda. Pasobra aya banda e lo tin kos di haña. Anto nos no por traha asina. Anto esei ta e punto. E kos a kibra. Sí. Den wikènt ku a pasa ei, mas djadumingu, nan a Tin un grupo, kuantu hende presis a tuma retiro for òf distansiá di No, partido? mi ta kere seis hende. Nan a menshoná nan nòmber tambe pa prensa. Mi keda straño ku No, no, prensa. no, dus mi ta Sí. puntra pasobra nan tur Seis, hende. seis hende. Seis hende. Ku Seis ta hende. Edwina Molina, su Sí, yu, i sí, Marisha Hagens, sí. Michelangelo toma kasé Sí. tambe. Anto ken e tres otronan ta? Tin Mirshonella Winklaar, Ferdinand Bernabela i Jay Frans. Loke ta interesante ta ku. Michelangelo Domacassé a bai resultá riba lista di UPB, ku ta un lista kompletamente otro ideologia, otro, otro. P'esei. Esei ta un kos ku mi ta komprendé. Sí, p'esei ka ta bon pa invit'é Mi ta tambe, invit'é tambe, sí. pa e tambe papia, pero ta su desishon, ta su derecho, pero atrobe manera mi ta splika boy, ta straño bo por ta mainta bo ta e banda aki, anto di merdia bo ta kompletamente e otro banda. Anto ora i ta p'esei ami no por defendé nan, mi no por papia bon di nan, ni malu di nan, mi no por duna opinion riba nan, papia ku e personanan en kestion. I invitá por ta nan tambe, laga nan splika. Ok, danki Eric, bon splikashon. Kevin a surgi komo lider polítiko. Ora ora ku e situashon a surgi mi di no, ta bo ta bai enkabesá e lista ora ei. Den e den e pensamentu ora ku kos tabata bon entre boso, ken lo a bai boso ta tin planiá pa enkabesá e lista? E lista nos ta tin tur kos atendé ku lista kla. Nos a ta den reunion na Habitat a tuma decision cu Michel Angelo Domacassé lo bay ranca e lista. Nan ta papia di lijsttrekker. Anto ami lo keda como lider politico. Dicon abo no a bay? Pasobra boy atrobe nos ta kere den era nobo y duna oportunidad na hobennan. No lider nobo, no no brua e cosnan boy. Lider politico nobo. No. Un un un. Encabezante di lista nobo. Si, como cabes e ta un lider riba su mes, e posicion uno ta un lider riba su mes, so cada un candidato den era nobo ta un lider riba nan mes, pero el a haña e oportunidad Despues ke el a pidi, e persona Angelo Domarsé a sinta, el a pidi, e tin gana, ma bisa ta un hoben dinamiko, ma papia ami papia fe prinsipio ku Angelo. Pero lamentablemente ta ku mi ta kere laga hende influensh'é. El a haña e posishon number uno. Nos a bai di akuerdo tambe pa e bai bira kabesante den lista. Kiko a pas'é ku e no ke bai mas? Ami no por yuda, e tin ku bin splika, duna su splikashon. Kevin tabata planeá si pa a bai riba lista di era nobo? Kevin tabata planeá pa bai riba lista di era nobo. Kevin tabata bezig ku su kosnan i mi ta kere ta bon pa Kevin mes splika kon la hañ'é i kon e kos ta bai. Komo kapitan di e lista aki. Sí. Kevin. Boy. Bon, kon e kos a bai? Pa. E ultimo proceso aki despues di e problemanan cu a surgi, abo como cabesante di Cuanto aña bo tin? 33, ayera mi a cumpli, mi yega na 33. Abo ta e lider politico mas hoben? Mi tin 33 y un dia mas. Bo ta e lider politico y cabesante di lista mas hoben? Segun mi si, no? Si. Como cabesante mi kere. Si. 33 aña, edad di Cristo. Bo ta, bo ta cristian? No, mi mi bon, mi por bisa mi mi kere den den Dios si, pero mi kere ku tur hende ta liber. Bo tin un religion ma bo ta mará na un religion? Si, mi ta un moslim. Moslim? Si. Moslim huntu ku un kristian? Si. Un hòmber ku ta para pa kristianismo, Eric. Derecho di kada ken ta den nan man. Anto nos tin e libertad. Ta mesun cos atrobe, boy ta bay den mesun direccionnan. No, mi ta puntra. Si, e ta, e ta bon. E preguntanan pasobra nos por contesta. No, no, mi no ta rabia. Mi no ta rabia. Nos por contesta nan. Mi no por drumi, pasobra Eric ta rabia cu mi. No, no, Eric no ta rabia, pueblo si mira mi cara cu mi no ta rabia. Si Kevin kier ta moslim, ta su Pensamentu ta su desishon, si ami ta kristian, ta mi pensamentu, mi desishon. Nos no ta hasi distinshon den esei. Tende problema. Enton obstáculo pa boso ta huntu riba un Ata nos a Nos huntu? a uní. Ata nos a huntu? Bo ta bo ta bishita moskee Nos tambe ta sirbi un regularmente? Dios. Tur tur siman? No, tur siman no. No? Ok. Lo mi ke kuminsá así bai normal. Bo por invitá Eric un bia pa e bai. Lo bo bai? No, Eric mester ta liber. Wak. Lo bo lo bo bai? Ami no tin problema, mi ta bisa e Ah, bisa kos sí òf bèrdat. no, no, juist. Na Hulanda tambe ta tin hopi moskee i nos sa Bo hopi bo sa kos bai? ku e ta bai. Mi Pero no sa bai, si e pero mi invitá bo tin lo bo bai? Am, si e invitá mi lo mi Bo bai. ta Paki invit'é? Si e pakiko no? invitá mi tambe mi bai su dje. Pakiko no? Bo sa invitá otro, no? No sa mi ta Mi ta bin kere, filma wak ku boy, boso mi ta ta. kere nos por hasi hopi mas bon uso útil. No, di e programa ku bo a invitá nos aden pa bin hasi e sorto di weganan aki mi ta hañ'é. No ta wega, No, mi ta no ta bis'é. wega, boso ta den un partido polítiko, mi tin mag puntra No, no, tòg. e, bo tin mag di puntra, pero mi ta kere nos tin muchu mas. Kos balioso i útil pa trese dilanti. Den polítika no tin partidonan ku tin basenan demókrata kristian. Último elekshon ta tin un partido kristian. O dikon den un programa asina aki polítiko mi no por hasi pregunta riba boso dos religionnan ku ta kompletamente diferente, un mòslem, un kristian. Ami ta mira nada malu den esei, bo ta bisa mi ta hasi un wega, mi ta hasi un wega, men tur e partidonan politico, basenan social kristian of democrata kristian, ta wega nan ta hasi anto? No, mi ta bisa ta wega, boy no purba di pone palabra pa mi, Mi ta puntra. Si, boy ta puntra, pero e ta bira manera boy ke hasi algu, ku mi sa, pasobra mi ta mir'é, ku hopi kos No ta problema. Pasobra si ami ku Kevin ya kaba den echo ta huntu, ke men di mi ta asept'é manera e ta, mi ta respet'é manera e ta. Bo ta sa kaba ki ta moslim si? Ami ta sa kaba. Mi tabata sa kaba. Pero esei, boy, si si mi prohimo, si mi prohimo. Bo ta bai hopi den defensa. No, mi no bai den defensa, mi ta papia pa trese klaridat. Pasobra pafoya si lo bai biba ku boy a hasi sierto pregunta, Ku m'a keda sin kontestá òf boy kiko mi ta kontestá tur. No, ta Pero bon, mi ke ta splika bon. boy e esensia ta no ta pasó por ta ami ta pretu, Kevin ta blanku, ami no por pasa den mesun porta ku Ok. Kevin. 33 aña di edat, bo ta e kabesante di lista mas hóben akinan i Exactamente. komo a yaba e ora i den la misa komo lider di e Bon, na partido. promé lugá boy Mi bibando na kas konhuntamente ku mi mayor. Mi mama ta un kristian, ami ta un moslem bibá den kas kuné. Mi kasá tambe, mesun kos, e no ta yiba e mesun religion ku mi, pero nos ta parti ku otro tur dia. E mesun kama, e mesun kumindanan ku nos a kome, nos a sinta huntu, nos tin un otro manera nos ta. E union a hopi importante den e parti di famia. I tambe si bo ke bringa pa algu, si bo ke yuda e pueblo, nos mester ta uní. E no ta importá di unda bo ta bini, pero kiko bo intenshon ta tras di e lucha ku bo ke hiba òf e akshonnan ku bo ke tuma pa konhuntamente nos tin un direkshon korekto. Den e kaso aki mi persona hóben tambe a pará pa esaki, pa ora ku nos a aserká, mi a aserká e partido òf partido tambe a aserká mi persona. Na promé instante mi a registrá mi mes komo kandidato i mi no a deseá i tampoko mi no a pidi, mi no, mihó mi bisa asina ke mi no tabata tin e deseo di ta kaminda mi ta òf mi no a pidi pa mi ta kaminda mi ta. Simplemente e ta trata di demokrasia. Demokrasia ta na momento ku direktivanan ta sinta huntu, miembro di partidonan ta sinta huntu i kandidatonan ta sinta huntu. Nan ta eligí Ken nan ke komo nan representante di e partido. No ta ami a skohe p'e, no ta Eric su so tampoko ta skohe p'e, pero en totalidat e desishon tin ku kai a base di henter e partido huntu. E kos a bai hopi rápido si, pasobra El a e bai, na el a bai ku. rápido, e ta un desishon, reunion huntu, pasobra e ta trata di yama tur e partido huntu, yama, e ta un proseso tambe difísil, pasobra un ta awe pa mañan bo ta haña tur hende huntu, pero e desishon tin ku wòrdu tumá. Si nos ke bringa pa Boneiru, nos mester tin lidernan ku kurason pa Boneiru. Por ta, esei ta dependé di hendenan den pueblo ku no konosé mi. Por ta esunnan ku konosé mi, ami ta kapas di sakrifiká mi mes manera mi a hasi e 222 dianan pa pueblo kontinuamente. Nos tin problemanan hopi serio pa atendé kuné den pueblo, loke ta trata E grupo a aseptá bo fásil? Sí, e grupo a aseptá mi. Unánimamente? Nan a skohe, nan tur a skohe pa mi. Pasobra anteriormente, antes ku nan a skohe pa mi tabata tin un debate a base di kandidatonan, anto den esei Eric tambe a splika un bia na radio di Aimet ku den e debate mi a debatí ku un kandidato ku tambe tabata kier a kohe e mesun puesto ku ami tin, bon a surgi ku ami a gana e debate, anto einan kaminda ku problema tambe a bin dilanti. Bon, mi por bisa democratamente nos e partido, e miembronan unanimamente a scoge pa mi. No tabata tin discusion despues cu e gruponan a sali. Ki trabou bo ta haci, Kevin? Ki Bon, ta bo profesion? ami mi hobby, mi hobby ta, esey ta algo cu mi stima. Esey no ta algo cu mi mester di dje. Ami stima na prome lugar, mi stima cana den pueblo, Kolektá informashon a base problemanan di e pueblo. Esei tabata loke mi tabata hasi durante aña 2014, ku mi kabi yega Boneiru den e époka aki. Pero mi amor ta sintá pa Komo un aktivista i no solamente Bo esei. tin un trabou si, bo tin un Mi trabou, profeshon. si, mi tin un trabou, mi trabou awor aki na e momento aki ta komo operador di mashinnan pisá. Esei ta algu Ke ku mi men stima. subi riba aparato. Subi riba mashin, ku traha ku joystick, esei ta algu ku mi stima hasi. E ta, e ta un trabou hopi peligroso, bo tin ku dediká hopi na ne. Pero a base. Ora bo ta mucha Eric E ta un wega, e ta Bo ta un. kòrda komo mucha semper ta kere kore riba katapila, riba stone walls. Bo sa, bo mama ta bisa bo, no, bo tin bai studia pa bo por traha den un kantor. Pero e kos ta fasina. Fe chikito ta fasina bo. Tin un diferensha tambe por ta algu ku mi ke aklará tambe. Si, ta bon. Wak, den pueblo por ta ta. Tin tin un rumornan of por ta tin un hende ta duda, hendenan ta pensa ku no por ta e gai aki ta hoben, e gai aki ta traha ku mashin diferente rumbo for di politica. Esei tambe por ta nan tin duda den dje. Pero laga mi splika boy Antoine algu. Pa bo ta politica boy, un ta un ta precisamente bo mester por tin un direccion ku e ta politica so, no. Nos komo pueblo a pasa den diariamente. Boy ta biba riba Boneiru, Boy ta mira rondó di Boy kiko ta e problemanan ku nos tin, kiko ta pasa, manifestashon aki, manifestashon ayá, polítiko aki, sakamenti stekker, kiko ta nos problema, kiko nos pueblo mester. Bo ta ripará ku den tin hopi inkietut, hopi intrankilidat den pueblo? Tin hopi intrankilidat. I mas e ta trata di e situashon di entre Hulanda ku Boneiru. I e asuntu di pobresa, kon e ta den pueblo? E pobresa ta grandi. Dikon mi a bisa boy? Pasobra si nos bai sinta wak, anto esaki, esaki no, nos no ta bai menshoná di polítiko di aki so. Wak, na Hulanda, na Hulanda, si nos bai sinta wak e begroting di Boneiru, bo ta mira ta bin un kantidat di mionnan ku ta wòrdu hinká den aparato públikonan pa ken? Pa ekstranheronan. Mi no ta bisa estranhero direktamente, pero laga nos bisa europeonan, hulandes europeonan ku a bin tra Aki na Boneiru kita puestonan di e boneriano i kai riba di nan mientras tanto e boneriano tin ku duna e europeo introdukshon den e trabou promé ke kuinsa tra anto pa e keda ku su trabou. Ke men di ami ta pensa e mionnan ku bo ta gastando den e europeo e hulandes europeo aki na Boneiru hasi uso di dje pa nos bringa e pobresa. Paso. Mi ta kere ya nos tempo yega pero mi ta invita bo otro siman kaba bo bin bek pa nos hasi e programa. Paso hopi tempo a bay perdi na e turbulencianan cu ta tin. Pero ta boy mes ta por aki. Si, si, no, pero ta tin necesario pa el bin dilanti. Pero mi ta haña cu mi mester bin cu abo so. E bin nos a laga Eric for pa mi asunto di turbulencia atrobe. Pero mi ta papia cu bo riba No, por ta Eric, Eric por. Boy ke tira turbulencia riba e boy ke tira como si fuera ta mi arma No, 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 no. Ta boy mi, wak. Bo ta mei, laga bisa bo ta mei, mei No, di mi ta cos. bole bisa bon cla dina e camara. Boy ta trece turbulencia, anto boy ora cu hende ke bay Ami trece contesta boy, turbulencia. ata boy mes a Ami papia menciona. cu mi papia grupo aliano, mi papia mi cu e tuina ke grupo, no toch? No, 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 pero wak. Ami ke sa kico a No, pero sosode, Eric. wak, boy, mi ta bisa boy den camera. Ami, Pa, ami, parce la, cu boy la, tin la, algo cinico den boy. No, no, ami cu, ta, cu, la mi bisa, ami, mi, mi ta duna mi opinion facil, awo mi ta dun'e. Si, si. Mi ta cu Kevin ta profilá mihó ku bo Eric. Anto, si Eric ta gusta, Eric no Mi ta ta hopi gusta, kontento. ami tin e tendensia la pasa si mi mester vota pa boso partido, mi ta vota p'e. Sí, mi ta hopi Pasobra kontento. mi ta haña bon, pabien, Mi ta Kevin. hopi Danki, kontento. boy. No En nada, serio. Pero boy, no nada. Pabien Ami pa duna votá, boy, en serio. mi ta duna boy man komo hende, Sí. komo sinseridat i étika. Trata na mata karakter di un hende ta e kos di mas malu ku bo tin Ami den mata bida. bo, ma baha No, mata no, pero na mi mata ta, bo mi ta, no, karakter. no, boy, mi ta lag'é gewoon na boy, pa mi no ta problema, pero pueblo tambe lo Ami, husga. mi, mi ke Boy, sa. ami ke, Ami ta, ami, mi ta e bèrdat. Pero mi ke remarká algu riba e Sí. punto aki. Mi por profilá òf si ta opinion di boy, Mi ta por pero profilá danki, bon. danki na e menernan aki Sí, tambe no, ta bèrdat. ku mi ta ei kaminda mi ta, anto e Sí. konosimientonan ku mi Juist. tin i e balentia Otro ku mi hiba ehèmpel ku ami ta ta. profilá bon. E ta duna mérito esun ku Ami mester. kontentu ku boy a miri. Ta p'esei e ta number un riba lista. Mi ta invitá Eury Kevin apart komo lider polítiko. Nos ta bai ori mas profundo ori riba bo bida tambe. Bo sa fe mucha kon bo a krese, lanta i ori bin konkretamente riba e puntonan di akshon di boso partido. Nos ora a pasa, pero e tabata bale la pena, Eric. No a tuma mi na malu, Eric, Ami mi no tabata tuma, critico. ami no tuma boy na malu. No Mi ta tuma mi keda na malu. mesun Eric, No boy no conoce mi. husga mi, pasobra esnan Mi ku no ta husga, husga boy como esaki tampoco. ku ta pasa ku esnan ku Mi no husga. ta husga boy tampoco. Te Ami aki nos si. programa Si. Enfoke Danki. Politico awe. Si. Un programa un tiki, no usa palabra, un tiki turbulento, pero tòg mi ta kere ku nos televidente a kuminsá haña klaridat riba loke a sosodé. e último tempu aki den e gremio aki.